Hopi insertidumbre ta reina serka trahadónan i doñonan di e pakusnan ku tabata ubiká den e loodsnan ku a kima ayera nochi na Free Zone. Manera konosí un kandela a kuminsá probablemente na dak di un dje negoshinan. Despues rápidamente el a amplia i pasa pa otro pakus den e loodsnan. Tur kos den e loodsnan a kima por kompletu. Awe mainta nos a bai tira un bista na Free Zone i kombersá ku diferente trahadó. Kuantu aña señora ta traha den e tienda ei? 16 aña. Pakus ei? 16 aña. Ta un kos difísil pasobra ekonómikamente aki den mes kos ta difísil kaba ke men bo bisa ku den futuro nos lo tin un kos di hasi. Awor ku kos a bira malu, ku tin hopi benta ku kos no mas, pero ya. Eigenlijk ta hopi ketu aki Nancy. Hopi ketu p'e, ya, tempunan aki ta hopi ketu, si. Despues di 25 aña di trabou, kiko señora ta premirá pa ku empleo? Ya, despues di 25 aña awor aki, ya, si mi tin ku bai kas, mi ta bai kas trankil. Our store is not burned down, but I don't want to say anything until we go in and then we know what is happening. Yeah. Pa mi kaminda nos ta traha sigur ta bon. Ami sa otro no. Awor tin hopi pregunta di públiko tambe, kon bin e kandela a ekspandé dje lihé ei? Esei ta e pregunta ku ta den kabes di hopi hende. Ah, depende material, no? Pasobra e material no ta zim, no? Depende, no? E materialnan. Si. Ali bate zim, ora kandela pega, ta bai mas lihé mes. Pa ku seguridat den bo lugá, pasobra hopi hende ta papia e seguridat kon bin e kandela a ekspandé dje lihé ei, mester tene kuenta tambe ku seguridat di trahadónan di bo ku ta trabou, bo ta pèrdè merkansia, bo ta pèrdè edifisio ku tur eseinan. Boso komo manager, boso ta pensa riba tur e tópikonan ei? Aki ami ta pensa ku sigur sigur tin un eror, si. Sigur sigur tin un kos di falta. No sa kiko, pero si algu. Paso, ya, no ta fásil, no? Pero kos ta pasando toch. El a bai muchu lihé. Ya. Emoshonnan nos por wak riba kara di hopi hende akinan. Tambe emoshon serka un señora, e ta doño di un pakus Rama aki na Free Zone, su pakus a kima kompletamente. Awa ta basha for di su wowo, pasobra e ta bisa hopi esfuerso, hopi plaka el a hinka den su negoshi i awor e no tin nada mas. Nos tin informashon ku nan a esta Curinde a bisa ku lo bai pone loodsnan nobo disponibel. E señora aki ta pensa ku loodsnan disponibel nobo ta nifiká tambe mas huur ku nan mester paga. Pero el a splika nos e situashon ku e ta den, e emoshonnan ku e tin despues di e kandela feros ku a surgi ayera i kaminda a pone ku el a pèrdè tur kos. How would you feel seeing something that you've built up for 9 years burn down in front of you? How would you feel? That's how we're feeling. This was what we had built up with love, no? We put in all our efforts, all our capital, all our savings, everything into this, and for what? Were you here last night? We were not allowed. We tried coming here, but we were not allowed inside. Had we been there, maybe we could have saved something. Saved something at least. But no. What is your next step? Are you thinking about that? Exactly, like we are so confused. We don't know now where to start from. It's like you have to begin your career all over. You have to start something from a scratch now. No, we just They're don't gonna know. give us a different location, they said, yes. Guidelines, we have nothing. They We said are they're gonna now give us the different location, different store. And then you need some few months to build up again. Yeah. to build up, and this is the time when our season starts. This is the time when we it's the best time for us to earn throughout the year, and that's the time these things happen. It's really terrible. The timing is really terrible. So you think in a few months you will lose a lot? We will. We will lose a lot of business. The insurance may cover up a part of the loss, but what about the mental trauma? What about all the trouble we have to go through? What about all the it's it, there's even you're emotionally attached to your business, right? If you've something you've built up with love and it's gone. But will your insurance cover everything? I have no idea. We just have to wait and watch for that, and we see. They should, but let's see. Ami bisa ta un tragedia ku nos tin ku konfrontá kuné. Nos a yega einan, 16 empresa en total tabata okupá e lokalidat aki, 5.600 vierkante meter. E impakto ta pèrdida. Pèrdida na promé lugá, nos tur sa kiko ta nifiká. Ta nifiká ku nos tin doló. Anto, tur repartidonan envolví. Hasta esnan ku nan lokalidat no a bai, Ta manifestá e doló. Trahadónan ku nos sa kon ta kontinuá. Ta kere ta e prioridatnan ei nos tin ku pone awor aki padilanti pa kon nos ta ban kontinuá. Nos esei mi por bisa bo ta loke ta te ku awor e situashon. Di nos banda kiko nos a purba di hasi? Nos a purba mesora di atendé ku e klientenan ku a sufri e daño. Nos tin sita ku nan. Nos ta kabando praktikamente ku tur kaminda ku nos ta bai wak yori. Nan tin deseo di kontinuá tei, esei ta sumamente importante, anto kon nos ta aloká nan na un otro edifisio.